Oh, hello. Dak Tapat along kedo Krohem asor do ma ho? Neli pu Kaziranga Karbi Anglong pen ho dei. Oi to. La nanglitum ahem dai tutlo ma la hidi abang ke? Oh, lapu nanghing kiri ta do he, nelitum ahem aber ta do. Oh, la patumi abang ke la nanglitum ahem adung ahidi along amat lo ma? Ahidi ke adung lo he seta nangle-o-e lang. Oh, la police a-camp along lo, la amat lo. Laso asok lake Chomang atum ta klem, Karbi atum ta klem dolo ma, ante Chomang atum ta tong keklem ma la? Lake, la hingkri ke Chomang atum det he. Oh. Karbi atum jai ho lapu rongsopi an ke Karbi atum ta do an, Karbi atum ta cherot lote siksa-o ya lo, latum nang nangthidunpo. Oh, sana ya lo. Ete ata tumi ke ante hala kithilo abang, binong abang amen ko pulo ne. Oh, sir, neli nangchiningri lang la-an abang e, neli chinine an mane pharlik det thate. Ka, la kali mane atumi koson son ma nanglitum adung si kesung kepho, lapuson nanglitum adung lo ma, poyat di bang. Nelitum adung ya adung lo he. To ante nangli ahin pen, hala nanglitum asor patumi kejalin abangphu ba kephovek atum aphan nangli contact number doji ma ante? Laso number tok-ik det tha ho. To, to. 600. 600, okay. 25. 25. 13. 13. 7. 7. 66. 66. Amen ko pulo ne ante? Rupuhi Kilingpi. Rupuhi Kilingpi pu di? Nangli men ko pulo ne? Neli men ma Rupali Ingtipi. Rupali Ingti Katharpi. Rupali Ingti Katharpi. Oh, oh, to. Hello. Rupuhi Kilingpi lo ma ho? Lo, lo. Kalang-iklo. Oh, ante neli pu ho Kaziranga Karbi Anglong pensi phone nang-call ho dei. Oi, ta pu-ik tha. Hala patumi Chomang atum pen isi ron thama kedo aputhak alam si nangliphan nangkarjuji pu ho, la neli angton lam kachiniji aphan. Koson pensi laso kachepho ma, lapen bang ko-ansi areng ahu kesodun ma, lapen bang ko-ansi ladak kithi kejangdun dokoklo ma, laso aputhak nangkarjuji pu ho. Choro lo nangli nangkarju apot. To, kardom lo. Non nelitum atumi incident abang ke lapu helo. Kecheng ako nelitum ta porikha dokok amatsi nelitum ta phodunde he. Amatsi nelitum hadak isi nelitum la Tapat committee pen isi nelitum message do. Son group message do amatsi nelitum, oh, hapu nelitum ahem kedai lo mati di. Amatsi, oh, hapu nathu ke Chomang atum vang-olo tangho sir, amatsi kosonlo ma pu amatsi nelitum abang ta porikha pasuti detlo. Amatsi nangdunlo, hok ta hoklo, abang ke nelitum dak dress kadokave nangche-change pen nelitum dak pen hadak dunlo, anke hadak ke kache-ap loklo nelitum keledun ke. Oh. Oh, amatsi hala Chomang atum abang ke bang rong ko-an lo nesi bang sok nangkerot mati di. Amatsi labangso asok nangkerot, hala ajahak atum abang ke gari hum thom hum phli mati evan. Oh, lapu rot ajahak pon bom aja. Oh, ajahak atum abang ke kerot, ajahak atum abang ke keroi, gari kethap lason lo. Anke lapu Karbi atum abang ke Tapat erong vet. An Tapat erong vet anta ajahak atum abang ke chinine amat adap ako pen le karjulong kali mati. Amat ajahak atum abang ke arit chedamlo, ajai chedamlo, lason lo he. Amat ke la rong kedo-an si pu chehang chehanglo, aphi ke monit dolo, amat ke la-an la Chomang atum aphan ke-ap, kadokave nelitum ke la gortis pen chotlo mati nelitum ke. Amatsi ke che-ap ajatlo abang ke halabangso Chomang atum abang ke bang ethirkluk lo. Bang Chomang atum abang ke halapu nathu Meghalaya police atum ta dopik mati. Oh, police atum pen pensi kevang. Oh, police atum pen pen, arleng kethe atum pen pensi vanglo. Oh. Amatsi labangso ahut abang ke, dak abang ke pu areng keso rengtilo he. Karbi atum ta rengso rengtilo, an sitame, laso ahut an abang ke nelitum nanata pu ahir dorak pu ke kalilang. Amat ha aphi abang ke la Assam Police memang the di. Dodun klip latum. Oh. Commando ta do. Kopilone latum aphan kopilone kether kehap dolone kosonlone. Amatsi latum abang ke la chaladeng chot krai amatsi latum abang ke pusi langdun klip si dodun klip arjapdun prong. Amatsi aphi abang ke hala alangtum a-camp along anta hedi. Meghalaya asor si plengthiplo. Oi, oi. Meghalaya asor plengthiplo maning ke hadak ke la camp along ke police pen pulo, army atum pen. Me public pen lo yo. Oh, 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 oh. Amatsi dak dopetlo, amang ke latum ta chedam haihedetlo. Amatsi a-first ko abang ke sarpimar atum nangdodun klip tha dei, pu alo yo. Nelitum abang ke la kache-ap atum aphan. Kache-ap atum aphan abang ke pine lo he. Lang kethondun, hamu, son hanmu kethondun, lapusi nelitum abang ke keklemdunlo. Aphi anan abang ke nelitum ta pu ilitum amonit abang areng sopiklo mati. Amatsi nelitum abang ta ning thihaklo. Amatsi nelitum police atum aphan ta chedan nangkoklo. Kalang lo tema. Amatsi nelitum sarpimar do-an nelitum thurpak, amatsi police atum aphan chedanlo. Ansi alanglitum la blengpher anta nangke-ap pidun. Oh, ma lapu ansi nanglitum thurpak ansi latum nangkerapdun lapu ke dei. Oh. Aphrang ke aman ke blengpher an nang-ap pidunlo, anke jai ko-an lone blengpher ap seta halatum ta pherere-detlo. Halatum ta nang-aplo, pu atum ta aplo. Amatsi nelitum abang ke aphi abang ke pai avelo. Halatum ta langbomlo mati. Amatsi nelitum abang ta police aphan ta pherere-detlo, tet dak dak tet plin plinlo, amang ke nelitum ta ha camp an damlo. Camp damlo, halatum ta katlo, chetereklo. Amat laso kacheterek ahut along ke ladak anke latum a-camp ako chele thurok, aphi abang ke police atum gari hum hum ni ako vangthulo he. Assam Police atum ta. Amatsi latum abang ta ako nanglerok ta ha camp arlo si chelut klip si do klip ladak. Oh, latum ta he. Amatsi nelitum abang un-an hadak thek an alam cheho si nelitum ta cheningje chechek chetonlo, jumeme junono sa nelitum pulo ningjelo. An latum dunde nang-ingnek lang nelitum aphan he. Hala nangkangnek athe abang ke kopilo ma la nelitum alam kethekthe apot ajahak atum abang hedi. Alam kethekthe la kopi pilone arleng alam pen pupo ajahak atum ke Karbi ta do he, hadak police Karbi atum ta do. Amatsi nelitum abang ke ajat ta pusi nelitum chedanlo he. La Karbi a-police dokok ta nanglitum aphan kacherapdunji aphan halatum aphan isi kachiningridun ave ma la? Ave, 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 asap ta latum hedi ave. Aphi abang ke to jo nelitum amonit ke ave tanglo pu an ahut anta damde latum. Dunde, amatsi nelitum gari peno pilo. Gari ta thengpi rai rai lo la Bolero ne pine gari thengpi rai rai lo. Oh. OC aphan abang ejai jai ni thenglonglo bon. La kene Assam a-police atum aphan he. Oh. Nanglitum. Ejai jai ni thenglonglo bon man neli abang thenglongle he laso ahut abang ke. Ahok nang, same la sarpimar atum nangthanlo, OC aphan ta thenglonglo, piat lo he. Langlo latum adai lo, ada tum. Oh, amatsi aphi ansi latum hala kithi lat abang aphan ta kachihum damthu latum si. Ani ha, un-e hadak pen achethe sinsin chotlo mati. Amen kopulo la kethivek abang? Pune Oriwel Timung pu. Oriwel Timung pu. Timung. Oh, oh, oh. Amat areng keso atum abang ke bang 18 an bak do bon. Ahiring tangrak tangrak areng keso atum abang ke. Oh, nelitum ladak WhatsApp group along lapen video along theklonglo. Hala mane aphan kachethok ta penang an kerot hetanlo. Oi, laso kacherapdunlo, laso River aphan kacherapdunlo. Oh, la River aphan kacherapdun ajoksi la chethok ke keparulo ke di. Oh, lalo. Acha, se nalo. Lata Timung sangho lo. Amen kopulo ne? Labang ke Stanwell pu. Stanwell pu ha. Stanwell Timung pu. Te hala akeng pak along chorplin abang ke. Akeng pak along chorplin abang labang neli pangthekdunde amen abang. Akeng pak ta chorplin lo, lason akeng along ta chorvang lo. Ako ari lepong along ta vanlut lo. Lake komatlo ne? Victorious Ingti pu bon labang ke. Victoria Ingti ha. Victorious Ingti. Ari along vanlut abang aphan ke he? Oh. Lapen hala aphu along thengvang abang ke. Aphu along abang ke pini bon Onro bo. Oh, amekung along thengvang. Terang. Oh, dopiklo di. Dopiklo. Amekung thengvang ta dolo, angtur thengplin ta dolo, achetho rot vang ta dolo. Hala an mang nelitum abang ke laso kacherapdunlo, laso apotsi halatum ta kephodunlo. Kalanglo, kalanglo, kalang. Ron ahut ke pulo, urlo mati. Urlo, ako lapen isi abang ke cherapdunde, asonte latum aphan ke ingthan thuni khangjangpo. Oh. Cherapdunde pulote lapulo, ingthan-i hangjangpo bang achet abet lo keselampo. La non Chomang atum ke inut ta areng soponpe lapuson ma? Areng latum ta so keso lo mene seta la-an ahere dorak pu bang ethek ethek endelang. Karbi atum bang sai here do jot an areng. Karbi atum bang sai here do jot lo lasi, Karbi Anglong arat atum aphan ta lasi kachiningri kangtung ke lalo. Kalanglo lasi laso ajoine, laso ajoksi neli phone nang-eko thu le he. Oh. Labangso alamthe aphuthak tame, nangli so channel along kopisi puji ma, lahai tame nangli angton thandor tame, lapen bidun tame, neli APHLC IT cell ahin lapen channel achatai along pensi Karbi Anglong adang ta pupi bom he. Oh, la lapen isi abang ke labangso alongle, Chomang atum si nangkeklem binong ma, mate Karbi atum pen ta pu klem murhur ajat ma, laso alongle? Ahokpet abang ke, laso alongle abang ke lason lo ho, ha iphu sar atum ahut hedi. Halaso ahut ke ilitum ke kilu thektik atum mati. Kalang, kalang. Amatsi ilitum alongle tang ho, aphrang ko ke iliphu atum alongle. Lo amatsi halaso ahut chomo vepo pine mane, sok bosta isi. Ha mane along pine poisa pocket enam po lapusi hidi pedoipo, bondhok subipo. Amatsi halaso ahut pen amatsi latum Chomang atum abang ke reset mati. Amatsi latum pipo, sok pipo, pine poisa pipo, amatsi laso alongle nangcherai bomlo. Oh. Nangkeklem vek abang ke, adim abang ke Karbi Anglong alongle pamelo labang ke. Amatsi latum laso adim me-o mati. Amatsi latum nangkacheraiji aphansi non kabor-ilo, pusi hidi anta latum si cherai-etlo. Oh. Ne netum alongle pu-i longlo laso alamsi. Karbi atum abang ke cheraidun athai avedetlo. Oh, Karbi atum abang ke cheraidun athai avedetlo. Aphrang man ta nangkeplung tanglo tang ho, hapu ihe. Anare do ahut ta nangkeplung si lapu-an kevanglo parai an, hapu nangtum arong chedodam vetnon pusi. Pu nangkedolo tang ho, langroi do, isi langroi do, hala. Oh, alangroi amen kopulo? Alangroi amen abang ke neli ta la-an chinidunde, monit akimi hoi lang tema ho. Oh, oh, to, choi, choi. Amatsi Chomang pensi ke-ir ho alangroi amen. Oh, oh, oh. Non abang ke monit inut thi tanglot. Aphi ke ili Karbi atum ta kedoklik nangji abang ke kali tang. Kalilo, po bon. Kalilo, lalo, lalo, lalo. Athe ke ilitum Karbi atum si pu lapen seta virdun bom. Kedamtang ili ke Karbi atum abang ke pulo isi alam abang ke, methang aphansi chi-un chot. Kalang tema. Chisorsar, chimorsar. Meme henono ili Karbi atum aphansi chi-un chot. Kalang. Anke jo non ason abang ke, alang pu government atum sitame, alanglitum kithilot abang aphan pine poisa pipo, pangsamripo, lapu aphan ni kali mati. Kali, kali, ahok. Nelitum sonlo, pulo poisa longji mene, netum ta chepethidunpo, netum ta ereng chepesodunpo, netum ta poisa longji mene pulo nelitum kedun kali mati. Kali, kali, lake kali. Lake nelitum methang alongri chelong nangji. Methang alongle binong apotsi nelitum kachedandun. Labangso alongle jokji mene. Aphansi ivi phik ta kachepilo. Kalang, kalang. E-ok epran ta chinghon hipin mansi chedanlo mati. Kalang lo ni lake. Lasi un-an pen ke la Karbi Anglong arat atum ta pini apoisa pen nangbai pen nangpakroi hopji pu abang ke. Non abang ke nelitum ta kroikrelo, ning kipunglo. Kalang ni, kalang ni. Lasi ajat pen non sitame laso alongle abang nangpejokvek nangpo pu ya lo nelitum abang ke. Pini ladak labangso alongle adui ahoi kecherai komi abang ke pini pudetpo ma jong sung nangkokpo ilitum kachingki along tame Karbi Anglong Autonomous Council non kechari abang ke Tuliram Ronghang halo. Alangli ahin pen labangso akedamtang anta Karbi Anglong alongle Meghalaya nangparlodetlo lapen aphrang phrang ta lam ki non het pen kalilo, laso aputhak non puta ahok klardak pen adui ahoi pu Karbi Anglong alongle lo pu ke Meghalaya Chomang atum alongle lo pu pini anta ahoi adui alam aputhak klardak pen nang hadak nangklemklelang ma laso aputhak ahok? Nangklemkle, ahok lo lake nangklemklelang. Chulom laso alongle kecheng pen labangso alongle along thengpi arong nangke-e hedi. Laso ahut pen alam abang ke lapulo. Laso ahut pensi latum chingki peme nangji pulo. Kalang lo. Ako nangkekarvo thu ladak thengpi sondon ke-er nangke-e thu he. Laso sondon ke-er nangke-e ahut pen ke nelitum ingsam thekthedetlo ke. Halatum abang ke nang-elo. Nangpaprungdutlo. Ingsamrilo. Nelitum aphan rong aphan nangpaluji aphan la sang ebek bek nangpilo, idon pen sang ebek nangpilo, ahok lo labang. La council pen he? Oh, council pen pulo nangpathe-i abang ke. Anke laso sang pen de nelitum ikai jang-i kali mati. Kali, kali. Isi labangso abang ke sang keron pen nelitum kechok-i kali. Lasi ahokpet abang nelitum aphan la sang tangho, ajat tangho pu abang nelitum aphan e nangnedetsi nelitum aphan la ahoi adui abang nangpakengpi pamera nelitum aphan do thak kangsam nangpas dolong asonte pusi nelitum kar-ilo. Kalang lo, ahok lo di. La council pensi ba Assam government pensi haladak adui ahoi keparai komi aphan la Assam Police pu hadak ba Karbi atum a-police ta hadak dolo, nangbilo. Tangte pini anta thangnat ta latum Chomang atum Karbi Anglong adui ahoi lahai nangkebar ahut tame thangnat kachesongdun karjapdun ta ave ke di. Ave. Mane lason jalo ho la vangpo. Karbi atum mang chedandunpo. Anpare police nanglelo, police vanglo pupo nelitum aphan abang ke nangpangsamripo. Oh. Nangpachedandun longlelo. Pu ma pupo anpar ke ulta pu Karbi atum sa rengso lang. Oh. Police atum along pen ulta rengso lang. Isi kecheng ke pen ta Karbi atum ke areng kesodun pangtar thap loklo. Oh, oh, oh. Ho nangtum, netum dokok aphi pilo nangtum che-atdun nangji pupo. Anke halatum ulta lo Karbi atum mang lo rengsoji. Thengrong titi. Oh, thengrong titi lo. Chesongdundet pu he. Oh, chesongdundet, netum dokok aphi le netum aphan respect avedet puson jalo he. Ladak abang ke Karbi Anglong arat atum ta matha dam meme lo je hala pusi abi kedun nangnak le he di. Oh. Pong ya latum nanglepo, anpar alamso lote nangsamri lepo. Anpar nini nithom pen lote ako vanglepo. Ako nang adim nangchiri lepo halatum Chomang atum abang. Kai, kita lapulo ke di. Oh, lapulo, ingsam un-elo, laso thengpi nang ke-er nang-edet pen, nangchephudet pen ke hedi. Ingsam asi ingsam un-elo, areng keso atum ta dopiklo. Aphu rot vangvung ta dolo. Arnisi lom ta. Hala. Patumi det dolo. Patumi det dolo. Mane aphong aphong ta alangtum nangchingsampo, nangchebohongpo, nangchingsampo, nangchebohongpo titi mati. Amatsi non aphongvet abang ke nanat pen kangsam atumon vangvetik, agreement avetik ke, ilitum arjap thip nang pusi atumi kachesonglo. Nangpachirot long nangne pu aphansi nelitum atumi kachesonglo. Mat halatum abang ke ekdom a police pen ajat pen vangpak amatsi rot bom pon bom lapu ajat lo ke. Rot bom pon bomlo, la gari nangchibikoklo, ajahak atum kerotlo, ajahak atum ke keroilo, kethaplo, lasonlo. La chesongdut pen lapu-an akhotone pen halatum chedamrup ma chedamrupre lo ante, latum klem bom. Chedamrupre, chedamrupredetlo, latum sok chepondet pen ke rat atum abang ke pu nangchesongdunlo ke. Oh. Non ta rot bom nang ma pini alom anta? Non amat ke theklonglelang. Oh, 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 oh. inut bak atumi chesongdunvek lapen keso atum aphan pondunvek laso amonit atum a-contact number do-ik ma ante? Neli along tumi la keso atum aphan ponvek contact number abang ke neli along avedet ta thekbom. Ante la nanglitum arong inut bak kachini tong amonit jongsi do pute contact number nangpi-ik tha he. Neli number ri lang hode. Ri tha. Tok-iknon de. Ta, ta. 9101. 9101. 577. 577. 295. 295. Amen kopu ma kopulo ho? Elbatson, Elbat Tisso pu. Elbat Tisso di? Elbat, Elbat Tisso. Elbat Tisso. La Elbat Tisso lo, anparke Harmon Teron number si neli nangpithupo de. Athe neli ta lapu-an details alam abang ke pu chechok rong chetheng rong ma arjudundedetlo he. Kalang lo, kalang lo. Amatsi nanglitum halatum aphan arju tha. To, nangpinoi ta. Te halatum aphan details alam halatum aphan chingki tha. Chingkipo.